sa, patterns. Kiss tatay. Ito, dark blue. Kiss mo sa tatay. Dark blue, nandito siya. Ayan, nandito siya. Love mo sa tatay? blue. Yeah. Dark yan. Tatay, Dark blue. naman sinawin ko. Patingin. Isa lang. Oo. Ay, dark blue din ako Wow! dito. Dito. Wow, ganda naman. Good. Rabbit, good. Rabbit. May apak. Good. Good. Rabbit. Good. Rabbit. Good. Rabbit. Good. Ang galing. Kiss mo tatay. Rainbow pattern. So, Tatay, best ka. Ah, best Rainbow pattern. Love you. You're the best, Papa. You're the best papa? I'm the best papa? Yeah. Galing naman. Bakit papa? Ano pala? Napapangitan ako. Tatay, yung papa, pangit yung, tatay, yung papa, pangit yung mukha. Pag tatay, pero except kay Lolo Jen tsaka kay Papa Resti. Tatay, ginagayahin ko si Mama.